Dewch ni weddio. Diolch yn y Deo Dduw am y fraint yma unwaith eto cael dod i'th di ac yn dod i'th bresenoldeb ac yn gofyn i ti drwy gyrhau wrthym gad i ni deimlo dy bresenoldeb tywallt y lan ysbryd arnom i ni gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Un hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner adi 3, ond cyn hynny nos Iau, yma yn y capel fydd ein gwasanaeth y Pasg ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Felly hanner awr 7 nos Iau sy'n dod. Ac eich atgoffa hefyd am ein noson o Emynau Mai 16 yma yn y capel hanner awr wedi 7. Cyn i gymryd y casgliad tra'n bod ni'n canu emyn rhif 434 dilynaf Iesu mawr wrth ddilyn ôl ei droed. Gwaned wyf, ni fethaf byth, ni fethodd neb erioed. 4-3-4 gyn i aros ar ein hystedd. Darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, penod 19. Dechrau darllen ar adnod 19. Felly Ioan 19, adnod 19. Ffeilat ysgrifennodd deitl ac ei dododd ar y groes ar y sgrifen oedd Iesu o Nazareth brenin yr Iddewon. Y teitl hwn gan hynny a ddarllenodd llawer o'r Iddewon o blegyd agos i'r ddinas oedd y fan lle croeshoeliwyd yr Iesu, ac yr oedd wedi ysgrifennu yn Hebraeg, Groeg a Lladin. Yna archoffeiriaid yr Iddewon a ddywedasant oedd Peilat, nac ysgrifenna brenin yr Iddewon, eithir dywedyd ohono ef, brenin yr Iddewon ydw fi. Peilat atebodd yr hyn a ysgrifennais a ysgrifennais. Yna milwyr wedi iddynt groeshoelio'r Iesu ac ymerasant ei ddillad ef ac ymwneithant 4 rhan i bob milwr ran a'i bai sef oedd ddiwniad wedi ei gwau o'r cwr uchaf trwy ddi oll, hwythau ddywedasant wrth ei gilydd, na thoron hi ond bwriwn goel brennau amdani. Eiddo pwy fydd hi fel y cyflawnyd yr ysgrythyr sydd yn dywedyd rhanasant fynillad yn ei misg ac am fy mhais y bwriasant goel brennau a'r milwyr a wneithant y pethau hyn. Ac yr oedd yn sefyll wrth groes yr Iesu ei fam ef a chwaer ei fam ef, Mair Graig Cleophas a Mair Magdalen. Yr Iesu gan hynny pan welodd ei fam a'r disgybl yr hwn a garau e fe yn sefyll gerllaw a ddywedodd wrth ei fam, o wraig, wele dy fab. Wedi hynny y dywedodd wrth y disgybl, wele dy fam, ac o'r awr honno allan y cymerodd y disgybl hi i'w gartref. Wedi hynny yr Iesu yn gwybod fod pob peth wedi orffen weithian fel y cyflawnyd yr ysgrythyr a ddywedodd y mae syched arnaf. Yr oedd gan hynny rhestr wedi ei osod yn llawn o finegr a hwy a lanwasant ysbwng o finegr ac ei rhoddasant ynghylch isop ac ei dodasant wrth ei enau ef.
Yna pan gymerodd yr Iesu y funigr, efe addywedodd Gorffennwyd. Ond chan o gwyddo i ben, efe aroddes i fyny yr ysbryd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint yma o cael dod y gerd y fron, yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti bod ffordd wedi ei hagor, ei fod yn bosibl i rai fel ni, i fod yn blant i'r holl alluog Dduw, i dy alw di yn dad, dy fod yn dad nefol arnom, i'n bod yn rhan o deyrnas, yn rhan o deulu. Ac felly o Dduw, fel dy blant, i ni yn galw arna ti, trigarhau o'r newydd wrthym. I ni yn gwybod mai plant sydd yn crwydro llawer i aml ydyn ni, i'n bod yn dy adael di lawr dro ar ôl tro. Ond o Dduw, i ni yn gweddio, bydde di yn trigarhau wrthyn ni, bydde di yn maddau ni. Maddau bod ein cylonau ni'n aml yn oeraidd, maddau ein bod ni'n aml yn crwydro yn ein meddyliau. Hyd yn oed pan yn dod i ti i gannu dy glodydd, i geisio dy wyneb, i wrando ar dair. Ac eto o Dduw, i ni yn aml yn methu yn hyn. I ni'n gweld bod ein meddyliau yn crwydro tuag at digwyddiadau'r wythnos, yn cofio pethau sydd wedi digwydd yn y gorffennol. O Dduw, maddau ni, helpa ni, rho'r nerth i ni, y nerth corfforol ond hefyd y nerth ysbrydol i ni dy geisio di, i ddyrchafu'n llygaid i fyny, tuag ata ti, i alw arna ti, i ddod lawr i'n plith. I ni'n gwybod o Dduw, os nad wyt ti yma, yna ofer yw y cyfan. Ond os wyt ti yma, ac o Dduw yr wyt ti wedi addo fod gyda dy blant. Ac felly ni'n gweddio, byddi di yma ac y byddwn ni'n ymwybodol dy fod yma. Y bydd na gynhestrwydd yma, bydd na bresenoldeb yr holl alluog. Bydd hyn yn peri ni ymdawelu. O Dduw, falle ni'n gwybod y gall peri hyd yn oed yr ofn yma, yr parchedig ofn. Ac i ni yn gofyn am fwy o hyn. Mae dde mor aml, nad oes yna barchedig ofn yn ein cylonau. I ni yn gallu cymryd pethau mor ganiataol. O Dduw, gad i ni i fod yn ymwybodol, ein bod yn dod i bresenoldeb yr holl alluog Dduw. Ac y byddwn ni yn ymdrechu i dy ogoneddu di, i ddyrchafu dy enw. Ac yn gofyn i ti'n helpu ni yn hyn o beth. I ni yn wan ac yn crwydro mor aml, ond helpa ni yn ein hyddoliad, helpa ni i ddyrchafu dy enw di, goruwch pob enw arall. O Dduw, i ni'n gweddio am ein dinas ni, am ein gwlad ni, am wledydd y byd o Dduw, i ni'n gweld y fath dywyllwch, ac yn gweld y tywyllwch yn mynd yn fwy tywyll o sul i sul, ac o flwyddyn i flwyddyn. Ac o Dduw, i ni yn gwanhau, ac os nad wyt ti yn ymyrryd, os nad wyt ti yn dychwelyd un plith, yna o Dduw, i ni yn digaloni wrth feddwl beth fydd cyflwr ein dinas, beth fydd cyflwr ein gwlad, ymhen 5 mlynedd, ymhen 10 o Dduw, o'r unig ateb sydd i ti ddod ac i ddychwelyd un plith. I ni'n gofyn i ti i weithio yn ein cylonau ni fel dy blant, bydde ti yn ein gwneud ni beth ddylsen ni fod. Ond hefyd o Dduw, bydd y ras, bydd y ysbrydiau'r waith mewn fath ffordd, bydd yn amhosibl i bobl i ymwrthod mwyach, ond y bydd dy ras yn anorchfygol. Tyrd gweithio yn ein plith, gweithio wrth i bobl fynd heibio y pynhawn yma, y bydd na awydd yn ei cylonau i ddod i geisio dy bethau di. Felly o Dduw, ni'n cyflwyno'r oedfaith ofal di ar holl ddydd ac ar hyd a lled yn gwlad, y bydde di yn ymun yn presennoli hun yn ein plith ni ac yn ein diogelu ni rhag ymosodiad yr un drwg. I ni yn gweddio yn erbyn yr un drwg ac yn gofyn i ti'n cadw ni. Yn cadw'n meddyliau ni, cadw yr oedfa hon, na fydd unrhyw beth yn dod i ymyrryd ar yr oedfa ac y byddi di yn cael yr mawl a'r clo. Tyrd felly, ni'n gofyn hyn oll trwy enw a trwy heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni ganu emynau 486 o Iesu Mawr, Rhodanian Bir i eiddyl gwan mewn aniel di, rhyw nerthu drwy'r holl rwystrau siar ddyrus daeth i'r ganan fri. 486 gywn ni sefyll i'w chanu.
yn testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, penod 19 ac adnod 30. Ioan 19 adnod 30. Yna pan gymerodd yr Iesu'r finegr, fe ddywedodd Gorffennwyd, a chan o gwyddo ei ben, fe aroddes i fyny yr ysbryd. Nawr, drwy gydol yr ysgrythyr, o'r dechrau i'r diwedd, fe wneir yn gwbl eglur, mae nid hap a damwain oedd yr Efengyl. Nid digwyddiadau yn cael ei hadrodd yn yr ysgrythyr, nid digwyddiadau yn digwydd o ganlyniad i ryw weithred, ac felly oedd pethau newid. Does dim unrhyw gyfeiriad at hynny o gwbl o unrhyw ran o'r ysgrythyr. Fod na ryw ddigwyddiad hanesyddol wedi digwydd, ryw frwydr falle na eithbwyd y ffordd y disgwylir, ac yna roedd canlyniadau hynny'n newid pethau. Dim byd o'r fath, dim un achlysur yn yr ysgrythyr lle chi'n gweld hynny. Ni newidiwyd llwybr yr Efengyl gan i broblem godi. Enghraifft, yr un ni'n cofio nawr adeg y Pasg, nid ail feddwl y sefyllfa a wnaeth Duw. Doedd dim rhaid i Iesu Grist newid unrhyw beth o'i gynlluniau. Roedd e'n gwybod popeth oedd yn mynd i ddigwydd o'i enedigedd, cyn i enedigedd, ond tra ar y ddeiar, roedd Iesu Grist yn gwybod am yr holl ddigwyddiadau fel plentyn, fel dyn ifanc, yna yn ei weinidogaethau, yn y gwrthwynebiad, yn yr gwirthia, pob peth, yn yr ymosodiadau, pan oedd pobl eisiau gwneud yn frenin, pan oedd pobl eisiau laddau. Dim un achlysur oedd rhaid i Iesu Grist newid i gynllunio. Roedd y cyfan wedi baratoi, wedi drefnu o flaen llaw. Ac felly, nid dyna siom gellir dweud, wel, mae'n ofnadw o beth i'r Iesu cael ei ladd. Wrth gwrs, mae yn adlewyrchiad o galon dyn fod Iesu Grist wedi cael ei ladd, ond mi'n siŵr beth ni'n rhoi rhyw arolwg allan ymhlith cymdeithas cyffredinol, hyd yn oed ymhlith y pobl crefyddol, falle byddwn yn meddwl, piti na fydde modd rhwystro marwolaeth Iesu Grist ar y groes. Achos oedd yn beth mor ofnadw, bod dyn wedi lladd mab Duw, falle bod nhw'n fodlon cydnabod bod e'n fab i Dduw, ac yn meddwl, pa mor ofnadw yw bod wedi diweddu lan ar y groes. Ond yr hyn sydd yn amlwg yn yr ysgrythyr, roedd Iesu Grist yn carlamu at y groes. Dyna oedd y cynllun, dyna beth anfonwyd ei wneud. Na, mae hyn, y tu hwnt i'n meddyliau bach ni am gyffred, ond dwi ddim yn bosib i ni ddeall hwn i gyd. Pan ni'n meddwl i gynllun Duw y drindod, y tad a'r mab a'r ysbryd glân, gafodd ei osod yn ei le cyn i'r byd cael ei greu. Yr oedd yr holl drefniadau, yr oedd yr holl negeseuon, yr oedd y proffwydi i'w roi. Yr oedd yr digwyddiadau gyda'r disgyblion. Roedd y cyfan wedi drefnu. Y man geni, y cyfan wedi drefnu. Hyd yn oed, a mae hwn tu hwnt i'n deall ni, cyn i ddyn bechu, trefnwyd ffordd i ddelio gyda pechod dyn. Mae hyn anhygol yn dweud. Fel dywed yr ymenydd, caid trefn i faddau pechod. Roedd na drefn. Fe drefnwyd caid trefn i faddau pechod yn yr iawn. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth meddseon am yr iawn. Dim un camgymeriad, dim un newid y cynllun, dim cynllun A, B, ech, dim byd o'r fath. Y cyfan yn digwydd fel y trefnwyd. A mae hwnna tu hwnt i'n deall ni. Ond mae yn achos i ni blygu ac i addoli ein Duw ni. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y dasg oedd gan yr arglwydd Iesu Grist yn wneud, yna y cyflawniad o'r dasg ac yn olaf yn drydydd y cyhoeddiad. Felly yn gyntaf y dasg yma, beth oedd y dasg oedd gan yr Iesu i'w wneud? Beth oedd angen iddo fe wneud? Beth trefnwyd cyn i'r byd cael ei ffurfio hyd yn oed i'r Iesu i'w wneud? Am beth i ni'n pregethu bob pnawn Sul. Bob prynhawn Sul i ni'n pregethu am yr un peth bob Sul, am yr hyn yr anfonwyd Iesu Grist i'w wneud. Dyma yw'r peth pwysicaf oll. Ac fe geir adnod gan Matthew yn dangos beth oedd tasg,
Beth oedd y tasg oedd gan yr Iesu wneud? Adnod i ni'n cofio amser y dolyg, Matthew 1, adnod 21, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu o blegyd, a dyma'r tasg, fe a wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Dyna'r dasg. Dyna oedd tasg yr arglwydd Iesu Grist. Dyna oedd y tasg yr anfonwyd. Ond dyma yw'r broblem. Dyma'r problem fwyaf heddi yw pechod dyn. Does dim byd arall nag oes. Allwch chi edrych ar unrhyw beth, edrychwch chi ar y newyddion, mae'n ddigalon, os oes calon dych chi edrych ar y newyddion, a mae cyfrifoldeb ond ni edrych ar y newyddion a gwybod beth sy'n mynd mlaen yn y byd yma, ond mae'n wir yn anodd, yn diwe? Sdim ots beth i ni'n edrych yn darllen yn y papur newydd neu beth bynnag, mae y mor ddigalon, i ni'n gweld effaith pechod ar y byd. A dim byd yn gwella. Ar ôl rhyfel byd cyntaf meddwl, dyna ddiwedd y rhyfeloedd. Fi dim rhyfel byd to, ac o fewn chydig o fisoedd, allech chi ddweud. Dwi ddim yn hyn o blynyddoedd bron iawn, nag yw misoedd, allech chi gyfrif misoedd, cyn i'r ail rhyfel byd dod. Ac yna chi'n sicr yn meddwl, ni fydd na rhyfel byd arall. Ac edrychwch arno ni nawr, ni ar fi'n trydydd un, yn dydyn ni. A fydd yn digwydd, dydyn ni ddim yn gwybod. A fydd yr Iesu'n dychwelyd, dydyn ni ddim yn gwybod. Ond un peth sydd yn sicr yw mae'r byd yn cysau gilydd. Ac maen nhw am wneud niwed i'w gilydd. Ac ni'n gweld ar lefel byd eang, ni'n gweld ar ein strydoedd ni, yn ein dinasoedd ni, yn ein trefi ni. Ni'n gweld ym mhob cwr a chornel o'r wlad. Ni'n gweld ni'n cartrefi ni. Ni'n gweld pobl yn cwryla, dydd ar ôl dydd ar ôl dydd, achos dyn nhw ddim yn cael ei ffordd. Pechod yn rhemp, ond diwe? Mae pechod yn anferth o broblem. Ni all neb yn ei iawn bwyll ddadle yn erbyn y ffaith yma bod pechod yn broblem anferthol. Ac eto, dwi ddim yn credu bod unrhyw un o'n ni erioed wedi clywed un gwleidydd yn sôn am y gair pechod. Dwi ddim yn cofio. Dwi ddim wedi clywed am un arweinydd gwlad yn sôn am y gair pechod. Ac eto gyd, dyma yw'r broblem. Dyma yw problem dyn. Ac yn drist iawn, faint o gapeli sy'n sôn am pechod heddi? Tybiwn ni ddim rhyw lawer. Ni'n gweld fod dyn, fod y byd yn dioddef, dydd ar ôl dydd oherwydd pechod. Ond nid yma sydd wrth wraidd pob un problem a wynebwn, oherwydd cwymp dyn. Os ych chi eisiau mwy o fanylion, ewch nôl i Genesis, darllenwch Genesis. Dyma chi heri unrhyw un, hyd yn oed y pobl sy'n credu mewn esblygiad ar ffrwydiad mawr. Ffeindiwch chi unrhyw le gwell na Genesis sydd yn egluro chi pam i ni fel i ni. A bydd yn rhyfeddol. Dwi ddim yn credu allwch chi dod o hyd i unrhyw beth, achos mae gair Duw yn dweud wrthon ni beth y gwyddodd. Mae gair Duw yn dweud yn ddigon clir yn Genesis o ganlyniad i anufuddod Addag Efa, gafon nhw rybydd, gafon nhw reol, ac fe doron nhw reol, fe doron nhw rybydd, fe wnaethon nhw troi yn erbyn Duw. Ac o ganlyniad i hynny fe ddaeth pechod i'r byd ac fe ddaeth marwolaeth i'r byd, marwolaeth corfforol, ysbrydol a thragwyddol. Ac i ni'n gwybod fel ni'n dweud yn barod, nid peth bach yw pechod. Fe ddinistriodd pechod y cyfan. Pan i chi meddwl allwn ni gyfeiriad unrhyw bechod a dweud pechod bach yw e, meddyliwch to, y mae pechod wedi achosi marwolaeth corfforol, ysbrydol a thragwyddol. Dyna pa mor fawr yw e. Mae di dinistrio'r cyfan. Heb bechod, ni fyddai marwolaeth y corff. Dychmygwch y peth. Fydda dim rhaid i ni ffarwelio ar rhai anwyl. Dyna be mae pechod wedi wneud. Mae pechod wedi peri bod ni'n goffod gweld anwyliaid yn anadlu hanadl olaf. Ac mae'r peth mwyaf erchyll. Mae'r peth fwyaf trist. Fedrai ddim meddwl am ddim byd mwy trist. I ffarwelio rhywun sy'n mor anwyl ac yna maen nhw'n mynd. Nawr, wrth gwrs, i'r Cristion maen nhw'n gwybod o'n y nefoedd, ond am erchyll yw pechod wedi peri fod y boen yma o ymwahanu ac anwyliaid. Rhai yn cael rhybydd, rhai ddim yn cael rhybydd. Dyma be mae pechod wedi wneud. Ni fydde marwolaeth yn bodoli o'n i bai bod Addag Efa wedi pechu. Ac o ganlyniad hynny, mae dyn yn marw. Mae'r corff yn marw. Mae'r anadl olaf yn dod. Ac hefyd, ni fyddai dioddef corfforol o'n i bai yn pechod. Mae salwch wedi dod oherwydd pechod. Wrth gwrs, ni ddim yn cyfeirio fan hyn at
salwch a pechodau penodol, wrth gwrs, mae hwnna'n bosib, ond dim dyna'n gyffredinol, o ganlyniad i addau efau mae afiechydon wedi dod mewn i'r byd. Oherwydd pechod, y mae dyn wedi colli cymdeithasau greawdwr. Nid yw dyn yn nabod ei Dduw. Bydde dyn yn gallu mwynhau perthynas a'i Dduw a'i greawdwr, ond oherwydd pechod nid oes perthynas mwyach, ac mwy nad oes dim perthynas mwyach, nawr mae yn y tywyllwch, ond mae e'n fwy na hynny hyd yn oed, mae e'n elyn hyd yn oed i Dduw. Mae yna rhywbeth, mae pechod wedi peri, nid yn unig bod ni ddim yn gallu deall dim byd am Dduw, am y gwir Dduw, nid yn unig bod ni ddim yn gallu cael perthynas ag ond mae'n golygu hefyd bod ni'n casau Dduw. Y gwir Dduw. Wrth gwrs, fe yna lot o grefyddwyr yn dweud bod nhw'n caru Dduw ac yn dadled hynny. Be fydden ni'n dweud yw, maen nhw'n casau y gwir Dduw. Pan dod wyneb yn wyneb ar y fengil, mae yna gasineb, mae yna atgasedd, mae yna rhywbeth yn corddi oddi mewn. Ni'n ei weld y dramser, hyd yn oed yn eglwysi efengylau, ni'n gweld rhai sydd yn dod o dan glyw ar y fengil, ddim yn erioed falle wedi deall ar y fengil, meddwl bod nhw'n caru'r pethau, ond mae yna rhyw achlysur yn digwydd, lle mae nhw'n dod i ddeall be mae'r pregethwr yn pregethu, a mae yna rhyw atgasedd yna. Mae nhw'n dod wyneb yn wyneb, a beth yw'r efengil, a mae yna rhywbeth yn corddi oddi fewn, mae nhw'n ei gysau, ac yna mae nhw'n methu delio ag mae nhw'n mynd i ffwrdd, neu beth bynnag yw mae'r fath gwylltineb yn dod o fewn y galon tuag at yr efengil. Ni'n gweld y tro o tro. Mae dyn yn elyniaethus i Dduw. Ond mae e'n ysbrydol farw yn yw. Nid yn unig marwolaeth corfforol. Daeth Iesu Grist i ddelio ag ond mae'r farwolaeth ysbrydol. Dyna canlyniad pechod. Ni'n gweld hyn yn arwain at farwolaeth tragwyddol. Nid yw dyn am glywed am yr efengil, nid yw dyn am berthynas â Duw, mae'n casau yr efengil, mae'n casau gwir sancteiddrwydd, fydd e'n hoffi moesau, os oes modd dyrchafu'r hunan, ond fydd e'n casau sancteiddrwydd. Fydd e'n casau'r ysbrydol, mae'n ysbrydol farw, does dim ymateb i'r gwir ysbrydol, does dim ymateb i'r gwirionedd. Mae yna rhywbeth yn corddi oddi fewn, ac mae hyn ni'n gweld yn arwain at y farwolaeth tragwyddol. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Dyma beth yw achos pechod. Gwai chi os ych chi'n chwarae lawr pechod, neu dweud fod yn bechod bach, does dim fath beth, y mae pechod yn peri fydd yr enaid yn mynd i golledigaeth tragwyddol. Cosb am bechod. Nawr mae hwn yn broblem anferth, yn diwedd. A dyma'r dasg. Mae'n rhaid delio â phechod. Dyna ddylefod pwnc bob oedfa. Bod ni'n dod i ddweud beth oedd tasg Iesu Grist. Tasg Iesu Grist oedd i ddelio gyda'r broblem yma. Y broblem yma sydd wedi peri. Pechod sydd wedi peri bod dyn yn marw'n gorfforol. Un peth yw hwnna, y darlun fwyaf erchill yw bod yn farw'n ysbrydol, ond bod hwnna yn arwain at y peth gweithaf oll at y farwolaeth tragwyddol. A dyma'r das, mae y mor fawr. Ac os oes unrhyw obaith i ddyn, rhaid delio gyda pechod, rhaid delio â hyn. Nid swydd y capel yw fynd allan a helpu'r tlawd. Nid swydd y capel yw dadle a sut yna Rwsia a Ukraina a Israel a Gaza a'r holl beth yma. Wrth gwrs i ni am helpu gymaint yn ni'n gallu, ond nid yna tasg yr eglwys. Tasg yr eglwys yw i gyhoeddi sut nath Duw delio gyda'r pechod, y beth sydd wrth raidd y broblem. Y mae pechod i'r achosi hyn i gyd. Ac felly rhaid delio â phechod. Achos ni all Duw cyfiawn anwybyddu pechod, ni all droi ei gefn ar bechod. Mae'n rhaid iddo fe fel Duw cyfiawn cosbi pechod. Cosbi'r drosedd, cosbi'r troseddwr. O, mae pechod yn ein rhwystro rhag cael mynediad i'r nefoedd. Mae hwn yn anferth yn diwedd. Does dim un enaid yn cael mynd i'r nefoedd oherwydd pechod. Dyna'r broblem. Dyna pa mor anferth yw'r dasg.
Sdim ots beth yw eich magwraeth chi. Sdim ots os chi'n grefyddol. Sdim ots os ych chi wedi mynd ar bererindod o filltiroedd a filltiroedd trwy bob math o dywyll, bob blwyddyn o'ch bywyd chi, neu bob mis o'ch bywyd chi. Allwch chi wneud y cyfan trwy gydol eich bywyd chi, ond ni all neb cael mynediad i'r nefoedd oherwydd pechod, ac felly mae rhaid delio â phechod. Mae'r nefoedd yn bir ac yn sanctaidd. Ac mae Duw yn bir ac yn sanctaidd. Ac i ddod i bresenoldeb Duw glân a pherffaith a ffyr a sanctaidd, rhaid cael gwared ar bechod. Ond dyma beth sy'n mor drist, yw fod dyn yn meddwl y gall delio gyda fe. Dwi'n mynd i deall beth yw pechod. Ond mae dyn yn meddwl y gall ddelio â'r broblem. Mae'n dyfeisio ffyrdd yn diwe i fodloni ei gydwybod ei hun, neu ffordd i fodloni Duw, yn yw Duw o'i gwneithuriad ei hun. Mae dyn, hyn o crefyddol yma yng Nghymru, siwr fod yn arbenigwyr ar wneud hyn, i ni wedi creu rywsut, ryw grefydd weddol grisnogol gyda'r geiriau a'r enwau'r cymeriadau, efallai'n defnyddio'r Beibl, ac yn dweud bod Duw yn dduw o gariad, ac felly mae'n caru pawb, ond os ydych chi'n ymholi nhw ymhellach, fydden nhw ddim yn gallu esbonio chi beth maen nhw'n gwneud â pobl sy'n wir yn ddrwg, ond pobl sy'n ddim cweit mor ddrwg, mae Duw yn mynd i anghofio'r cyfan. Os ych chi eisiau sy'n lawr a trial deall beth yw'r athrawiaeth, fi ddim athrawiaeth na, fydd na rhywbeth o'i gwneithuriad ei hun, fydd na rhyw ddiw fyny fyna, a fydden nhw wedi meddwl fi Duw yn ddigon bodlon gyda'r crefydd dwi'n fodlon ag y rheolau dwi yn ei osod yn ei le. Fel, falle mynd i'r capel o dro i dro, sy'n rhaid fod bob sil, ond o dro i dro ar y sil bod fi'n mynd i'r capel, a fy mod i ddim yn gwneud gormod o ddrwg i gymdogion, bod fi'n helpu rai cymdogion hyd yn oed, os na i roi rhywfaint i elusennau yna, gan amla dyle hwnna fod yn ddigon i blesio ei Duw o'i gwneithuriad nhw. Dwi ddim yn credu bod hwnna'n bod yn anheg. Tybiwn ni, fydda'r mwyafrif yn dod rhywle fewn y cyffiniau i'r disgrifiad hynny. Ond nid yna yw crefyddau, athroniaethau, unrhyw beth, ymgais dyn i lenwi'r gwacter yn ei heneidiau, unrhyw beth i berswadio ei hunan ei bod wedi ymdrechu i ddelio gyda beth bynnag yw'r broblem, dyn nhw ddim yn gweld e'n broblem anferth, ond maen nhw'n meddwl, wel, os oes na Dduw, fyddai siŵr o fod yn ei fodloni fe, achos dwi'n well na'r mwyafrif. Ond na, dim ond Duw sydd yn gallu delio â'r broblem. Mae e mor ddifrifol. Dyma'r tragedy, dyma beth sy'n mor frawychus. I ni'n byw mewn gwlad lle dyw'r efengyl ddim yn cael ei chyhoeddi, ac felly mae pechod yn rhemp, a does dim bryn neb yn cyhoeddi beth yw'r ateb i'r broblem. Ddim yn dweud o'r bobl fod Duw wedi delio gyda'r broblem. Dyw dyn ddim yn ymwybodol o hyn. Dyn nhw ddim yn gwybod beth yw'r neges o newyddion da. Dyn nhw ddim yn siŵr, dim syniad yn nhw, maen nhw digon hapus i byd yn cario ymlaen. Ond ni all dyn ddelio â'r broblem, does neb yn gallu delio â'r broblem. Dim ond Duw gall wneud. I ni'n darllen, reit ar ddechrau'r Beibl, yn Genesis 3:15, am y modd y byddai'r dasg yma'n cael ei wneud hyd yn oed. Reit ar ddechrau'r Beibl, mae Duw wedi dweud wrthyn ni, dyma sut fyddai'n datrys y broblem. Dim ond un fydd yn gallu gwneud y dasg yma. Mae'n dweud wrthyn ni, dyma'r adnod. Gelyniaeth hefyd a sodaf rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau, efe a siga dy ben di, a thithau a sigi ei sawd lef. Y dasg, mewn geiriau eraill, oedd i'r Iesu ddod a delio a phechod. A byddai'n gwneud yn ôl yr adnod hon, byddai'n gwneud hynny trwy farw ar y groes. Byddai fe'n delio ac yn gwasgu ar ben yr un drwg. Byddai fe'n delio a phechod. Byddai'n cael ei frifo yn y broses. Wrth gwrs byddai fe'n dioddef yn y broses. A byddai'r dioddef yn erchill. Ond yno, ar ddechrau'r Beibl, mae'n dangos chi, nid hap a damwain i we. Dyna oedd y cynllun. Roedd Iesu Grist yn cael ei anfon gan ei dad i ddod i farw ar y groes. Dyma'r ffordd y trefnwyd cyn y greadigaeth hyd yn oed. Emyn arall, chi'n siŵr fod yn gwybod pa emyn dwi'n mynd i ddyfynu. Na i ddarllen i chi, gwrandewch ar y geiriau yma. Dyma sut na Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân drefnu.
i ddelio gyda'r dasg fwyaf oll. Cyn llunio'r byd. Hynny yw, cyn i'r byd cael ei greu. Cyn llunio'r byd. Cyn lledu'r nefoedd wen. Cyn gosod haul na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd. Ynghyngor 3-1 i achub gwael golledig eog ddyn. Nawr, mae hwnna'n ddigon clir, ond yw e? Mae mor feiblaidd. Does dim eisiau llawer prindym esboniad ar hynny. Cyn i'r byd cael ei greu, cyn fod haul a ser a lleiad, cyn unrhyw beth o'r ffordd, fe drefnwyd gan y drindod ffordd i achub gwael golledig eog ddyn o'i bechod. Mae'n mynd ymlaen. Trysorwyd gras, rhyw anherfynol stor, yn Iesu Grist cyn rhoddi deddfu'r môr. Mae hwnna'n anhygoel yn diwedd. Cyn rhoi deddfu'r môr. Cyn fod tonnau yn dod mewn a mas dwywaith y dydd. Cyn bod unrhyw reol yn cael ei roed i'r moroedd y byd yma. Fe trefnwyd y bydde Iesu Grist yn ei ras yn dod i ddelio gyda'r broblem. Ar rhedeg wnaeth bendithion arfaith ddrud fel afon gref lifeiriol dros y byd. Dyna chi'r dref, dyna chi'r cynllun. Y bydde Iesu Grist yn dod, dyna chi'r ras, dyna chi gariad. Ac yna'r bennill olaf, mae rytgorn mawr yn seinio nawr i ni, o llyngdod llawn, trwy'r iawn ar galfari, mawl ym mhob iaith, trwy'r ddear faith a fydd, am angau'r groes a'r gwaed anrhoes yn rhydd. Dyna oedd y cynllun, dyna oedd y drefn, dyna a gytunwyd yn y cyfarfod anhygoel yna, cyn i bechod ddod i'r byd hyd yn oed, cyn y cyfan, fe trefnodd Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a bydde Duw yn anfon ei fab Iesu Grist i'r byd i farw ar y groes, i ddelio gyda'n pechod ni. Mae hwnna'n drefn tu hwnt i'n deall ni. A nid hapa damwain i'r groes. Nid digwyddiad oherwydd bod yna rhywun di gwneud rhywbeth. Fe trefnwyd y beth. Mae gyda chi ni symud ymlaen. Beth yn ail y cyflawniad o'r dasg. Gwrandewch, na i ddarllen adnodau 28-30. Wedi hynny yr Iesu yn gwybod fod pob peth wedi ei orffen weithiau. Fel y cyflawnid yr ysgrythur, a ddywedodd, y mae syched arnaf. Yr oedd gan hynny rhestr wedi ei osod yn llawn o finigr, a hwy a lanwasant ysbwng o finigr, ac a'i rhoddasant ynghylch isop, ac a'i dodasant wrth ei enau ef. Yna pan gymerodd yr Iesu'r finigr fe ddywedodd Gorffennwyd, a chan o gwyddo ei ben, fe aroddes i fyny yr ysbryd. Sylwch, fe roddodd i fyny ei ysbryd. Neb arall. Nid dyn penderfynodd pryd oedd Iesu mynd i anadlu yr anadl olaf ar y groes. Nid dyn, dim byd o'r fath. Nid y milwyr, nid yr Iddewon, ei bod pob un yn eog ac yn atebol, wedi bod yn atebol, ac fe fyddant yn atebol hyd tragwyddoldeb. Ond yr oedd y cyfan yn wylo'r Iesu. Datganodd yr Iesu yno ar y groes ei fod wedi gorffen y dasg. Dydodd y gorffennwyd, dwi wedi gorffen, dwi wedi dod, dyma oedd y cynllun, ac fe soniwyd am y cynllun yr holl flynyddoedd yn arwain at fywyd yr Iesu ar y ddaear, ac arlamodd yr Iesu at y groes, ac nawr mae ar y groes, mae'n dweud, dwi wedi gorffen y dasg, gorffennwyd. Y dasg a osodwyd cyn y creadigaeth hyd yn oed. Nawr yng Nghrist Iesu mae wedi ei orffen, a sylwch ei orffen yn llwyddiannus. Yr oedd yn gwybod ei fod wedi llwyddo. Mae wedi delio â phechod. Mae modd, oherwydd beth nath Iesu Grist ar y groes, mae modd i bechadur fynd i'r nefoedd. Fe agorodd e'r ffordd. Dyma oedd y dasg, ac fe nath e'r dasg, fe gyflawnodd e'r dasg, fel yr emyn dechreuais i ddyfynu gynnau, mae'r ddeddf o dan ei chorom.
cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn, a diolch byth Meddseon am yr iawn. Dyma oedd holl neges y proffwydi o Genesis ymlaen, fod y tad yn mynd i anfon ei fab i'r byd i ddelio â phechod. Dyna oedd y neges. Darllenwch yr Hen Testament, darllenwch am y proffwydoliaethau am yr Iesu. Dyma'r canolbwynt nawr. Y mywyd yr Iesu a'i farwolaeth ar y groes. Ond yr holl baratoi, y proffwydi gyd yn derbyn y neges. Yr union eiriau i'w ddweud, Eseia, Jeremia a'r cyfan yn gwybod yn union beth o'n nhw fod i ddweud. Ac oedd pob un yn cyd fynd â gilydd, mae'n anhygoel yn diwedd. Dim un proffwydoliaeth yn anghytuno 'da'r llall. Cannoedd o flynyddoedd o wahaniaeth rhyngddyn nhw, ond pob un yn cyd fynd yn plethu ymhlith ei gilydd ac yn cytuno 'da'i gilydd fod un yn mynd i ddod, a pryd oedd yn mynd i ddod, sut oedd yn mynd i ddod, yr holl amgylchiadau. Roedden nhw wedi rhoi gymaint o fanylder am fywyd a marwolaeth yr Iesu a'i atgyfodiad. Mae'n anhygoel. Proffwydoliaeth ar ôl proffwydoliaeth. Nawr dwi wedi dyfynnu bob dicyn aml iawn o'r pwlpid yma am yr ystadegyn, y rhif mathemategol, am ba mor amhosibl yw i'r Iesu fod yn neb llai na mab Duw. Ac mae'r gwirionedd yw Ond dwi ddim yn mynd i ddyfynnu bob dicyn tro yma, dwi'n mynd i ddyfynnu Hendrickson sy'n dyfynnu awduron eraill, sydd yn dweud yr un peth, ond mae yna ffigwr arall, achos mae'r amgylchiadau chydig bach yn wahanol, ond mae'n dweud fan hyn. Mae Hendrickson yn dweud am yr awduron sydd yn sôn am y ffaith i dros 330 o broffwydoliaethau am yr Iesu yn benodol. Maen nhw mor fanwl, proffwydoliaethau am yr Iesu. Fel ni'n cael yn y benod yma, os na i ddarllen adnod 24. Fel y cyflawnyd yr ysgrythyr sydd yn ddywedyd, rhanasant fy nillad yn ei misg ac am fy mhais y bwriasant goel brennau a'r milwyr a wnaethant y pethau hyn. Mae hwnna mor fanwl yn dweud. Ond fel y cyflawnyd y proffwydoliaethau hyd yn oed i'r fanylder yna. Yna eto yn adnod 28 dwi newydd i ddarllen. Fel y cyflawnyd yr ysgrythyr a ddywedodd y mae syched arnaf. Welwch chi yna'n Psalm 22, mae yno a Psalm arall. Fe welwch chi, mae yna proffwydoliaethau am fanylder o syched ar y groes. Proffwydoliaethau diri, dros 330. Dywed, mae y rhif a ddefnyddir tro yma, gynt dwi'n credu oedd am 50 o'r proffwydoliaethau. Ac oedd hwnna'n rhif o'n i ddim yn erioed wedi glywed amdano. Ond gwrandewch ar y rhif yma. Dywed, mae y rhif a ddefnyddir i ddangos rhyfeddod a sicrwydd i un dyn, Iesu Grist, gyflawni'r holl proffwydoliaethau yma yw 1 dros 84,000. Na i ddim dweud yr holl 0, mae yna 100 ar ôl yr 84. Dwi ddim yn mathemategydd o bell ffordd. Tybiwn ni fod yn iawn i ddweud fod yn amhosibl o ran yr ystadegyn hynny i'r Iesu fod yn neb llai na mab Duw. O feddwl am yr holl proffwydoliaethau yma, a'r holl fanylder, nid rai cyffredinol oedden nhw'n ac chi'n sôn am wisg, chi'n sôn am syched, chi'n sôn am yr holl beth. Ond nid yw'n dangos chi roedd Iesu Grist yn carlamu tuag at y groes. Roedd y cyfan yn ei ddwylo, roedd yn gwybod beth oedd yn digwydd, achos dyma'r unig ffordd y byddai Duw yn fodlon ac yn caniatáu unrhyw enaid mewn i'r nefoedd. Rhaid oedd Iesu Grist dod i'r byd. Doedd dim opsiwn arall. Dim ond un oedd yn gallu dod yn cynrychioli ni fel dyn ac un fel Duw i fyw bywyd perffaith ar y ddaear. A dyma oedd yr unig ateb. A mae hwn yn anhygoel o fewn eiliadau gyda'r holl boen corfforol ei fod e'n gallu dweud y geiriau fod syched mwyn cyflawni'r proffwydoliaethau. Mae'n anhygoel, dwi'n Ac yna iddo ddweud Gorffennwyd, oedd e'n gwybod, yno gyda'i ddwylo pur ar led, gwisgo'r goron ddraen. Ac wrth i'r gwair pistillo allan, a'r ffynon yna waed yn llifo allan. Ar o holl ddioddef, a dioddef digofaint y tad, a'r cosb y tad yn cael ei roi yna. Holl ddioddef yma. Mae'n anferthol o ddioddef. Oedd yn gallu dweud, dwi wedi wneud y dasg.
Gorffennwyd. O feddwl am yr holl gysgodion a'r darluniau a geir o'r Iesu trwy gydol yr Hen Testament. Mae hwn yn rhan ohono fe siŵr o fod. O feddwl am y cymeriadau hanesyddol a oedd yn pwyntio at Iesu Grist, darluniau o Iesu Grist, a gweddau o'i bywydau nhw oedd yn pwyntio at Grist. Y gwersi, y cymariaethau yma, Moses, Joshua, Aaron, Melchizedek, Dafydd, Solomon, Noah, Jonah, Judah, Joseph, a dyn ni'n mynd mlaen. Dyma i chi cymeriadau, pob un mor wahanol i gyd i'w gilydd, ond pob un yn ddarlun o'r Iesu Grist. Ac yna, be mae'r Iesu Grist ar y groes yn gallu dweud, gorffennwyd, dwi wedi cyflawni'r darlun llawn o'r beth oedd amdana i'n cael ei ddisgrifio yn y cymeriadau hyd yn oed. Dwi wedi wneud y dasg. Dwi wedi cyflawni'r proffedolaethau, dwi wedi cyflawni'r darluniau, y cysgodion. Beth yma broblem o'n pechod yn ein llygru ac yn ein rhwystro ni rhag cael mynediad i'r nefoedd. Rhaid oedd yr Iesu ddelio hyn, a dyna wnaeth i fyddhawodd i'w dad yn llwyr ac fe osododd ei hun fel ein cynrychiolwr o dan y ddeddf. Dyma i chi, roedd rhaid cael perffeithrwydd ac fe ddath a'i osod ei hun o dan y gyfraith. Roedd rhaid iddo fe gadw bob rhan o'r gyfraith. Roedd rhaid iddo fod yn berffaith llwyr, fel plentyn. Yn ei arddegau, fel dyn ifanc, yn ei weinidogaeth, yn wyneb erledigaeth a chasineb. Roedd rhaid iddo fe ymateb yn gywir ac yn iawn. Roedd rhaid iddo gadw'r gyfraith, yr seremoniol, pob rhan o'r holl gyfraith. Roedd rhaid iddo fe gyflawni'r cyfan, a fe chadwodd bob rhan ohoni. Bu fyw bywyd llwyr berffaith, ein mwyn, yn ein lle. Fe ddwedodd fe na i fyw y bywyd perffaith i chi. Fel eich cynrychiolydd chi, fedrwch chi ddim y pechod mor gryf, mae gafael pechod ar yr enaid mor gadarn, fe na i fyw y bywyd perffaith yn eich lle. Mae ganddo wisg yn oes clogin o gyfiawnder. Ac yno ar y groes gall o ddweud, gorffennwyd. Dwi wedi cadw'r gyfraith yn llwyr eich mwyn. Dwi wedi agor y ffordd i chi gael mynediad i'r nefoedd. Dwi wedi wneud yn bosib i chi gael eich gorchuddio a fy mherffeithrwydd i. Does dim un person, does dim un hanesydd. Does dim un iddew, does dim un pharisea, does dim un person o gwbl trwy gydol hanes cyn yr Iesu, ac ers hynny, does dim un wedi ffeindio dim un ers hynny. Ac i ni mor dda yn ffeindio baw ar bobl yn dydyn ni, ond does neb wedi gallu am yr arglwydd Iesu Grist, achos ar y groes oedd wedi gorffennwyd, dwi wedi cadw'r gyfraith yn llwyr, dwi wedi byw bywyd perffaith yn eich lle, dwi wedi wneud i chi. Yr oedd yn oen ddinam yn sicr, nid oedd un brychein arno. Dyma i chi oedd yr aberth orau. Yr oedd yn gwbl bir. Ac fel ein cynrychiolydd ni, oedd yn gallu dweud, dwi wedi gorffen y dasg. Dwi wedi cyflawni'r proffedolaethau. Dwi wedi cyflawni'r cysgodion y darluniau ohona fi. Dwi wedi cadw'r gyfraith i'r lythyren. Dwi wedi wneud y cyfan. Dwi wedi byw bywyd pur a glân mwyn chi. Dim syndod fel ni wedi dweud dyfynu'n barod. Mae'r ddeddf o dan ei choron. Cyfiawnder yn dweud digon ar tad. Dyma be mae Duw y Tad yn edrych ar ei fab ar y groes. A'r tad yn gweiddi bodlon. Mae'r tad yn dweud, dwi'n fodlon a thi fy mab. Dwi'n fodlon a dy fywyd. Dwi'n fodlon a dy aber. Dwi'n fodlon a dy berffeithrwydd. Rwy'n fi'n fodlon caniatáu neidiau'r nefoedd oherwydd yr hyn rwy ti wedi wneud ar y groes a thrwy dy fywyd. Dwi'n llwyr fodlon ar aberth sydd ar y groes. A'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn, a diolch byth medd Seion am yr iawn. Fe dalodd y pris yn llwyr am ein rhyddid ni. Am bris, oherwydd ein pechod yn tramgwyddo Duw sanctaidd a ffyr, am i ni beidio byw i wagoneddu fe. Rhaid oedd cael cosb am bob un pechod, rhaid oedd cael cosb am ein bod ni'n bechaduriaid. Dim dim ond am y pechodau. Rhaid oedd cael cosb ac am gosb.
Rhaid oedd i'r gosb fod yn gyfwerth a cholledigedd tragweddol uffern i bob un o'i blant. Dwi ddim yn deall hwnna. Fe ddylen ni dreulio fwy o amser yn meddwl amdano fe. Ond mae mor erchill yn dwi. Beth yw uffern i un enaid, ond colledigaeth i bob un o'i blant. Dyma oedd y gosb dioddefodd Crist ar y groes. Mae yna ddarlun yn does yna o'r gwpan yma oedd o flaen yr Iesu ac oedd rhaid iddo yfed y gwpan yma. Y gwpan yma o felltith ac o farn ac o uffern. Y gosb. Ac mae di llenwi'r gwpan yma. A hwnna oedd y dasg oedd gan fy rhaid yfed y gwpan. Ond dyma beth ni'n deall fan hyn. Fe yfodd yr holl gwpan. Yfodd pob diferyn o'r gosb. Does dim un cosb heb i ddelio gan yr Iesu. Ni fydd un pechod dwi wedi wneud. Y bydda fi yng Nghrist yn goffa cael fy nghosbi amdano. Pam? Achos yfodd Crist pob diferyn. Fe gymerodd e'r gosb yn llwyr. Ac ar ôl yfed y gwpan, fe ddwedodd gorffennwyd. Am wrthwynebiad gafodd drwy gydol ei fywyd, o bob cyfeiriad, ond o Satan hefyd ac yn sicr o bregethau a dafflwyd ato tra'r y groes, ac am unigrwydd oedd yn dioddef ar y groes. Oedd ei dad wedi troi gefn ar ei fab, ac yna'n tywallt y digofaint arno fe. Ac yna i allu dweud adno 30 yna pan gymerodd yr Iesu'r vinegar, fe ddywedodd gorffennwyd a chanogwyddo i ben neu fe a roddes i fyny'r ysbryd. A nadlodd anadl olaf. Oedd wedi gorffen y dasg. Dyma oedd y lle addas i ddatgan y geiriau i'r dasg fod wedi gwblhau, a'i fod wedi gwblhau yn llwyddiannus, yno ar y groes, cyn iddo roed ei fyny ei ysbryd. Ac yna ni'n gwybod, roedd e'n gwybod, a fe proffwydolio, nath proffwydo hun, fe proffwydodd eraill am y peth, roedd y dasg yn mynd i chael ei choroni yn doedd. Ar y trydydd dydd, pan byddai'n atgyfodi o'r bedd, lle dangosodd ei fuddugoliaeth yn concro Satan y bedd pechod y marwolaeth. Dyna i chi ddwrnod ar y trydydd dydd, yn coroni'r cyfan. Oedd yr Iesu'n gallu dweud, dwi wedi gorffen y dasg yn llwyr. Wel yn olaf yn drydydd y cyhoeddiad, am ddatganiad, am gyhoeddiad gan yr Iesu. Cyhoeddiad ei fod wedi llwyddo a chwblhau, wedi gorffen y dasg yr anfonwyd i wneud. Y dasg, yr un dasg yna, y trefnwyd cyn i'r byd cael ei greu. Yr un dasg yna, reit ar ddechrau Genesis, gafodd ei broffwydo byddai'n dod i wneud. A thrwy gydol yr Hen Testament. Ac yna, pan dath yr amser penodedig, pan oedd Iesu Grist yn dod mewn i Jerusalem, pan dath y milwyr dod a cafodd ei ddedfrydu a pob math o beth erchill, anghyfiawn yn cael ei wneud, ond dim un cyn amser. Ond pan dath yr amser, pan godon yn ohoelio'r Iesu ei ddwylo mewn i'r groes, y gwaeoffon mewn i ochr, pan nath yr groes suddo mewn i'r twll, ac ysgwyd yr holl esgyn, pan o'r holl gyflawni o'r manylion bach yna, ac yna fe'n dweud gorffennwyd bod wedi wneud y dasg, beth oedd hwnna? Oedd bod wedi agor y ffordd i'r nefoedd. Dwi wedi wneud e. Mae e mor bwysig i ni heddi. Mae yna her fan hyn wrth gloi. Mae yna her i'r sawl sydd yn ymdrechu yn ei balchder i gwblhau'r dasg ei hunan. Peidiwch â bod mor falch a meddwl gallwch chi ddelio a'ch pechod. Mae yna Dduw sanctaidd yn mynd i'ch barnu chi. Fedrwch chi ddim delio gyda'ch pechod. Mae yna lawer yn does o grefyddwyr sydd yn ymdrechu i blesio Duw. Faint sy'n llawer yn mynd i Gapel mwyach yng Nghymru. Ond mi roedd hwn yn broblem yn y 50au, 60au, 70au, bellach ni'n mynd o ddiwygiad. Llai o bobl sy'n mynd, ond eto llai o efengil oedd na, ac yna'n rhai yn mynd i gapel, falle rhai dal heddi, yn mynd i'r capel mwyn plesio Duw. Mwyn gobeithio rhyw fath o yswiriant ysbrydol.
cadw cyfres o reolau ac yn meddwl eu bod nhw'n chwarae rôl bwysig i gael mynediad i'r nefoedd. Mae eu gweithredoedd da nhw sydd yn mynd i gyfrif yn y diwedd. Gai ofyn un, os yna rai felly'n gwrando. Dwi wedi clywed bod ambell un o dro i dro sydd wedi bod yn y sefyllfa yma ac wedi gwrando ac yn meddwl bod yn mynd i'r capel a bod yn grefyddol a bod yn neis a bod yn garedig a pyd o rhegi riafal ac yn pob math o bethau. A bydd Duw yn ddigon bodlon. Mae rhai yn meddwl mai dyna yw Cristnogaeth. A mae rhai, ac os na rhywun yn gwrando nawr ar hynny, na fyddwch chi'n deall hyn, dyw e ddim yn ddigon da. Fedrwch chi ddim delio gyda'ch pechod chi trwy fod yn grefyddol neu fod yn neis neu fod y person gorau fiodd ar y ddaear mae erioed. Fedrwch chi ddim, dim ond Iesu Grist sy'n gallu delio ge. Deallwch hyn, ni allwch chi wneud dim byd i achub eich enaid. Ni allwch chi ddod yn agos at safon Duw. I ni oll wedi dod mor fyr o'i ogoniant ef. Ond nid dyma yw neges y Pasg. Fod Iesu Grist wedi gwneud popeth yn ein lle. A'i fod wedi gorffen y dasg. Mae wedi wneud, mae wedi delio ge. Does dim mwy i'w wneud. Ni allwch chi ychwanegu dim deallwch hynny. Gweddiwch y weddi hyn, o Dduw graslon agor llygaid fe nad i weld fe angen am Grist, achos dyna'r broblem. Dyw pobl ddim yn gweld ei hangen, dyn nhw'n gweld ei bechod. Gofynnwch i Dduw dangos i mi fy mhechod. Ac yna pan fydd yn dangos i chi eich pechod, gofynnwch hwn, gweddiwch hwn, o Dduw graslon dangos i mi Iesu Grist. Achos fe sydd wedi delio ar dasg. A rhaid i chi ddod at y fe. Dyna chi her. Dewch at Grist tra ei fod yn agos. Os na rhywun yn gwrando. Dyma'ch her i chi. Mae yna wahoddiad i chi gan Iesu Grist. Dewch at droed y groes. Tra i fod yn agos. Tra i fod yn agos ato chi. Galwch arno fe. Plediwch arno fe. Achos dyma'r unig obaith. Dyma'r unig obaith am achubiaeth yw yn Iesu Grist. Dyma'r ffordd y trefnwyd. Ond beth am rai sydd yn ofnus? Beth am rai sydd yn bryderus? Beth am rai sydd yn llawn amheuon ac yn cwestiynu ac yn gwybod nad ydych yn ddigon da? Ac ych chi'n poeni os rhywbeth arall angen i fi wneud? Ond mae hwn mor wahanol i'r pobl crefyddol balch sydd yn meddwl bod nhw'n ddigon da i blesio Duw. O na fydden nhw'n deffro ac yn gweld fedrwch chi ddim delio a'ch pechod trwy eich gweithredoedd da. Ond beth am yr rhain sydd yn dweud, o dwi'n cytuno da hwnna i gyd, ond os angen i fi wneud rhywbeth arall, oes angen i fi i weddio yn y cwrgweddi, os angen i fi ddarllen y Beibl 50 o weithiau, os angen i fi i roi lot fwy o farian i'r tlawd, oes angen i fi wneud rhywbeth arall. Oes angen i fi ddysgu'r adnodau i gyd gyntaf, cyn bod fi'n gallu cael y sicrwydd yna. Oes angen i fi wneud unrhyw beth felly. A chi'n braidd yn bryderus, a chi ddim yn gwybod, oes mwy sydd rhaid i fi wneud. I chi'n barod yn gwybod nad i chi'n ddigon da, mae hwnna'n beth da. A chi'n barod yn gwybod na allwch chi fodloni gofynion y tad. A'ch bod chi'n teimlo'ch gwendid. Chi'n gwybod bod ganddoch chi faich pechodau fel mynyddoedd byd. Wel, os felly, dyma i chi gysur yr efengil. Gwrandewch ar eiriau'r Iesu. Fe ddwedodd Iesu Grist, gorffennwyd. Dwi wedi gorffen y dasg. Dwi wedi gwneud popeth y trefnwyd cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd. Wen? A dwi wedi gorffen y dasg er eich mwyn chi, nid oes mwy i chi ei wneud, ni allwch chi ei gwneud. Mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan i chi yn barod trwy ei fywyd, trwy ei farwolaeth, trwy ei atgyfodiad. Dyma be mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan i chi. Fedrwch chi ddim ychwanegu ato fe. Dewch at Grist, felly a pwyswch yn llwyr arno fe, achos dyma yw gwirth yr efengil. Wrth ddod, mae'r ysbryd glân yn arwain eich traed at droed y groes, at y ffynon a agorwyd ar y groes, a'r gwaed yn pistullo. Wrth i chi ddod, mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi. Fe sydd i arwain eich llwybrau chi. Di peri bod chi wedi edifarhau. A throiwch pechod a'ch balchder ar byd, a troi at Grist, ac wrth ddod, mae'n rhoi rhodd o ffydd i chi. Mae'n eich golchi chi'n wynach na'r eira.
Mae'n cymryd eich pechodau a'i hoelio i'w groes. Mae wedi cymryd y gosb. Mae wedi dweud, dwi wedi gorffen y dasg. Dwi wedi cael fy nghosbi yn eich lle. Dwi wedi byw bywyd perffaith yn eich lle. Does dim mwy i chi wneud. Na fyddwch chi'n sylweddoli. Gorffennwyd. Y nawr, hen deulu'r gollfarn llawen hawn. Na fyddwn ni'n llawenhau fwy yn yr efengil. Mae'n cymorth ar un cadarn. Dwi ddim arno fi. Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn. Mae galwad heddiw ato. Mae'n alwad i chi dewch ato. Mae galwad heddiw ato a bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo llawen hawn gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Na fyddech chi'n dod a droed y groes. Na fyddech chi'n sylweddoli arwydd y cad a phwysigrwydd y geiriau'r Iesu ar y groes. Mae wedi gwneud y cyfan yn eich lle. Yna pan gymerodd yr Iesu yr funigr, fe a ddywedodd gorffennwyd, a chan o gwyddo i ben, fe a roddes i fyny yr ysbryd. Gadewch i ni weddio. Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac yn gweddio aid yr hyfryd wawr ar led, ac y bydd y ddeiar yma'n cael ei oleio unwaith eto ar cyhoeddiad yr efengil fod Iesu Grist wedi gorffen y dasg, ei fod wedi byw y bywyd perffaith yn ein lle, ei fod wedi cymryd ein cosb yn ein lle. Dduw, a wedi concro'r bedd wrth atgyfodi'r trydydd dydd, tyrd, gweithio'n rymus yn ein plith. I ni'n gofyn yn ôl trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 366 wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dymder dangau loes. Pryd hyn rwyf yn dibrysio'r byd a'r holl ogoniant sydd ynddo i gyd. 366 gyn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.